kapogi, katapos santo nga ka oras, mga kapogi, ada kay nakaabot na kami ha hotel. Wow! Thank you so much kan Daddy ngan kan Mommy, kay kun diri hira, diri kami maka-experience hini nga Siargao. Sana all. Agi daw, kay diri la harumamay maupay ngay-an nganhi. Amazing! Amo na ini it sinisiring na waray kwarta. Charot, ayaw ito. Ngan nakuha na namon an susi, ada kay nanakob dayon kami kay mauran. Ha usa nga balay, mga kapogi, 16 kami ngadi ha sakob. May-ada ini duha nga kutson ngan tulo nga kama. Dayon kami nangadto ha igbaw para makag-relax. Ngan adi it akon mga kuya ngan ate nagti-TikTok na. Kay sobra ka-excited. Deep inside, mga guol ngan mga gutom na kami dida. Kay mga kapogi, waray pa kami hiton nakag-lunch. Mga pasado alas 2 na iton. Adi ako nagbabaktas, namimiling hin mapapalitan hin karan-on. Ngan dayon kami humapit didi ha dagat para kumita hit view. Sana all. O, di ba, mala-Boracay gihap? Pakapalit nira Daddy hin pagkaon, ada kay gintatabog ko an mga langaw. Ngan umupod ako ha gawas kay nagpi-picture taking hira Tita Dayan. Mga kapogi, amo ini it mga maghusay na waray kwarta. Charot, ayaw ito. Mga kapogi, kutob la anay kita dinhi kay ginpanawag kami mangaon. See you later. Bye-bye.